Maniitsup Qeqqata Kommunianiit avissaarluni immikkut kommuninngornissaa innuttaasut ippassaq sapaammi oqallisigaat. Tamannami eqqartorneqarnissaa pisariaqartinneqartoq oqallinnermi aaqqissuisup oqaatigaa. Innuttaasut tusaaginnarsinnaannginnatsigit naammagittaalliortut qanoq iliuuseqartoqartariaqarmat ataatsimiinnissamik, imaattorpunga, ammaavunga, aaqqissuussivunga. TV-kkut nutaarsiassat ataasinngornermi maajip 15-ianni aallartipput, Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisatsinnillu aallarniuteqassaagut. Maniitsup Qeqqata Kommunianiit ilaajunnaarnissaa anguniarlugu innuttaasunik ataatsimiisitsineq innuttaasut ilaannit Henrik Stachimit ippassaq sapaammi ingerlanneqarpoq. Taassuma saniatigut atsiornernik katersivoq, oqallinnerlu innuttaasuniit pisariaqartinneqarsimasoq KNR-imut oqaluttuarpoq. Maniitsoq Qeqqata Kommuniani peqataaginnassanersoq innuttaasut ippassaq sapaammi oqallisigaat. Innuttaasunimmi ataatsimiisitsineq innuttaasut ilaannik Henrik Stachimit aaqqissuunneqarpoq. Tassa taamaappoq. Imaattoq uanga nammineq aaqqissuussiniarninni tunngavigivara innuttaasut tusaaginnarsinnaannginnatsigit naammagittaalliortut qanoq iliuuseqartoqartariaqarmat ataatsimiinnissamik, imaattorpunga, ammaavunga, aaqqissuussivunga. Oqallinneq inunnit 50-ingajannik peqataaffigineqartoq atsiortitsinermik katersuiffiuvoq. Atsiortitsinermi Sisimiut Maniitsorlu suleqatigiiginnassanerinik matumani apeqqutigineqarluni. Inuillu 35 tamanna akerleralugu taasillutik atsiorsimasut atsiornernik katersisup oqaatigaa. Amigaatigineqarput paasissutissat, amigaatigineqarput iliuuseriniarneqartunik paasititsisannginneq kommuni nammineerluni ingerlaniarnissaanik kissaatigisaqarneq erseqqinnerujussuuvoq suleqatigiinnissamik isummersornerminngaanniit. Ataatsimiinnermilu peqataasut ilagaat kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Karl Lyberth. Taannalu ataatsimiinnermi eqqartorneqartut isumaqatigai. Karl Lyberthip Qeqqata Kommuniata atorunnaarsinneqarnissaa kommunalbestyrelsimut februarimi ukioq manna siunnersuutiginikuugaluarpaa. Tassungalu tunngatillugu atsiornermik katersinikuulluni. Siunnersuulli taanna kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartunik itigartitsissutigineqarpoq. Atsiortut soqutiginagit kommunalbestyrelsimi ilaasortat, imaluunniit kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut allarluinnarmik aalajangiipput. Tassa taamaattumik maani Maniitsumi innuttaasut uattulli qanimut oqartussaaqataanerup nammineq aalajangiisinnaanerup tammarsimanera taanna assorujussuaq ippigivaat aamma allanngortikkusuppaat. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen Maniitsoq Sisimiullu kommuneqatigiikkunnaarnissaanik tunngatillugu ippassaq oqallittoqarneranut tunngatillugu maanna apersorneqarusunngilaq. Allakkatigulli KNR-imut ima akissuteqarpoq. Qeqqata Kommuniata atorunnaarsinneqarnissaanik Karl Lyberthip siunnersuutaa 23. februar kommunalbestyrelsimi oqaluuserigatsigu siunnersuuteqartup kisimiilluni innuttaasunik taasititsinissaq tapersersorpaa amerlanerussuteqartullu itigartillugu. Taassuma saniatigut Inatsisartut 2022-mi aalajangernikuupput innuttaasunik akuutitsinermut oqartussaaqataanermullu nammagisimaarnerinnermik misissuisoqassasoq. Taannalu 2024-mi saqqummiunneqarnissaa pilersaarutaavoq. Taamaattumik annerusumik tassunga tunngasumik oqaasissaqanngilanga. Taamaakkaluartoq Maniitsoq Qeqqata Kommunianiikkunnaarnissaanik anguniagaqartup Henrik Stachip atsiortitsinerit naammasseriarpata innuttaasullu isumaat tusareeriarunigit siumut ingerlariaqqinnissaq pilersaarutigaa. Tamakku tamaasa ilanngullugit ataatsimiititseqqeriarluta taava naggataarutaasumik aalajangersimasumik isummerteriarlugit, tassami innuttaasut isummersornerat ilanngullugit imaqarnilioriarlugu kommunimut ilaasortaasatsinnik tunniunneqassapput kommunalbestyrelsimut angutassanngorlugit. Maniitsumi atsiortitsineq massakkut ingerlanneqareeriarpat Maniitsup nunaqarfinnut ingerlateqqissallugit aaqqissuisup Henrik Stachip ilanngullugu oqaatigaa. Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam tallimanngormat Folketingip oqaluttarfiani kalaallisuinnaq oqaaseqarnera partiimi suli oqaloqatigiissutigisimanagulu maajili naanerani siulersuisuunerit ataatsimiilerpata oqaluuserineqarnissaa naatsorsuutigalugu Erik Jensenip KNR-imut oqaatigaa. Rigsfællesskabsdebat. Oqallisigaarput. Rigsfællesskabeqarmanngooq. Folketingip oqaluttarfiani Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam kalaallisuinnaq tallimanngormat oqalugiarpoq. Soorunami Siumumiit isumaqarpugut inuiaat kalaallit oqaatsiminnik atuisinnaanerat taanna nukittorsarneqarnissaa inissaminiilluinnartoq. Taamaattumik Folketingimi aamma suleriaatsiminnik aamma eqqarsariaallatsinneqarnerat aammalu ullutsinni tulluarsaasariaqalernerannik eqeersitsivoq. Fredag den 12. maj 2023. I dag er der Folketingimi oqallinnerit nalinginnaasumik qallunaatut oqaatsit atorlugit ingerlanneqartarput. Tallimanngormallu naalagaaffeqatigiinneq pillugu oqallinnermi qaqutigoortumik pisoqarpoq. Taamaammat oqaatsikka atorlugit oqalugiaat ingerlatissavara. Aki-Matilda Høegh-Damimi kalaallisuinnaq oqallinnermi oqaaseqarpoq. Tamanna politikereqataanit aalassaatigineqarluni. Men i og med, jeg ikke kan forstå ordføreren, når ordføreren svarer på grønlandsk. Folketingip oqaluttarfiani kalaallisuinnaq oqaaseqannginnermini Siumumi siulersuisuunerit ilisimateqqaarsimanerai aperaarput. Immikkut avaqqussisoqanngilaq. Imaat politikkerput malipparput. Tamanna aamma Siumup siulittaasuanut Erik Jensenimut apeqqutigaarput. Siumumili siulittaasup tamanna itinerusumik oqaaseqarfigerusunngilaa. Siumumimi siulersuisuunerit maajip naanerani ataatsimiilerpata Aki-Matilda Høegh-Damip kalaallisuinnaq oqaaseqarnera aatsaat eqqartorneqassasoq oqaatigaa. Taanna annertunerusumik oqaaseqarfigissanngilara kisianni Siumup siulersuisuunerit tulliani ataatsimiilerunik taanna maaji qaammatip naanerani eqqartussagaq naatsorsuutigilluinnarpara. Taamaakkaluartorli Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortap naalagaaffeqatigiinneq pillugu oqallinnermi kalaallisuinnaq oqaaseqarnera inuiaqatigiinnik eqeersaanertut nalilerpaa. Inuiaqatigiit eqeersarneqarput aamma qallunaat uani annertuumik aamma eqeersarneqartut malugisinnaavagut, taamaattumillu isumaqarpunga oqallinneq pissanganartumut aamma ikaarsaarsinnaanera aamma Folketingimi suleriaatsip nutarsarsinnaanissaanut ikititsisoq takuneqarsinnaavoq. Alloriaqqinnissaq tullinnguutilerpoq. Folketingimi oqallinnermi Aki-Matilda Høegh-Damip oqaluttarfimmit kalaallisuinnaq oqaaseqarnera Folketingip præsidiumianut, tassa Folketingip aqutsisuinut ingerlateqqinneqassasoq oqallinnermi aqutsisup Erling Bonnesenip tallimanngormat aalajangerpaa. Maanna allarluinnarmut angut toqutseriarsimasutut, nakuusersimasutut peqquserluuteqarsimasutullu Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi pisuutinneqarpoq. Angulli tarnikkut misissorneqaqqaassammat suliami eqqartuussut suli naammassineqanngitsoq unnerluussisussaatitaasuuneq Martin Strandby paasissutissiivoq. Unnerluussissutigisat 50-it angut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi pissutsini arlalinni eqqartuunneqarpoq. Naalli angut pissutsini taakkunani arlalinni tallimanngormat pisuutinneqarluni eqqartuunneqareeraluartoq suliaq suli naammassineqanngilaq. Angummi tarnikkut misissorneqaqqaassaaq. Angut toqutseriarsimasutut ilaatigut pisuutinneqarpoq. Unnerluussissut naapertorlugu angut pineqartoq 2022-mi ukiakkut sakkortuumik nujaartorlugulu pineqartoq sakiaatigut pingasoriarluni kaperiarsimavaa. Pineqartorlu saassunneqarnerminik pakkersimaarisinnaammat tamanna iluatsissimanngilaq. Pissutsit qulingiluat nakuusernermut toqutseriarnermullu ilaatigut tunngasut saniatigut pissutsinit 50-init 41 Pisiffimmi peqquserluuteqarnermut unnerluussinerupput. Unnerluussisussaatitaasup angut cikaretsimik tusassinillu imassaanik tuusintilinnik nalilinnik peqquserluuteqarsimanerarpaa. angulli videokkut nakkutilliissutitigut takuneqarsinnaannginnera pissutigalugu peqquserluuteqarnerni 20-ni pinngitsuutinneqarpoq. Angutip tarnikkut misissorneqarnera piareereeriarpat juunip ulluisa 29-ani eqqartuussut suaarutigineqassaaq. Avannaata Kommuniani pisortaanerup Nick Nielsenip siorna kommunimi sulisup utarfeqarneranut tunngasumik nipangiussisussaatitaanerminik unioqqutitsinera ilungersunarluinnartuusoq kommunit pillugit ilisimatusartoq Roger Buch naliliivoq. Nick Nielsen siorna februaarip 27-ani Ilulissani eqqumiitsulianik saqqummersitsissusamut Tim Lyngvildimut SMS-ikkut allagaqarmat pisoq aallartippoq. Taamanikkut Ilulissani katersugaasivimmi sulisoq Mads Mitchell soraarsitaasussaasoq Nick Nielsen Tim Lyngvildimut allagaqarpoq. Tamatuma kingorna Mads Mitchellip Nick Nielsen nipangiussisussaatitaanerminik unioqqutitsisimasutut politiinut suliassanngortippaa. Nick Nielsen unioqqutitsisimanerminut 5000 koruuninik taarsissuseqarnissaminut qaammat kingulleq akuersivoq. Suliarlu Avannaata Kommuniata iluani kinguneqartitsissutaaniarnersoq suli nalunarpoq. Roger Buchilli arlaatigut iliuuseqartoqartariaqarnera qularutiginngilaa. Kommuni iliuuseqarnissaminut pisussaatitaavoq, imaassinnaavoq eqqugaasimasumut minnerpaamilluunniit utoqqatsertoqarsinnaasoq, taanna oqarpoq. Sulisoqarnermi kinguneqartitsisoqarnissaa ersarippoq, tamanna oqaloqatiginninnerusinnaavoq imaluunniit ilungersunarnerulaartumik mianersoqqussuteqartoqarsinnaavoq, ajornarpaamillu kinguneqartitsinikkut soraarsitsisoqarsinnaalluni. Nunatta Danmarkimiit avissaarniarnera pillugu peqquserlulluni allakkiaq 2019-imeersoq Ruslandiminngaanneersuusangatinneqarpoq. Allagaq Naalakkersuisut Amerikamiullu politikkeriisa suleqatigiillutik nunatta Danmarkimut atajunnaarnissaanik siunertaqarneralik imalik 2019-imi inoqatinut attaveqaatikkut siammarterneqarpoq. Allagaq avissaartuutitsiniarnermik siunertalik Ruslandimiit aallaaveqarsinnaasoq DR-ip tusarnaagassiaani nutaami qulaajarneqarpoq. Allagaq 2019-imeersoq Naalakkersuisut allaffissiaani allagaallunilu taamani nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisumit Ane Lone Baggerimit atsiugaatinneqarpoq. Allagarli eqqunngitsuusoq taamani paasineqapallappoq. Peqquserluutaasorlu aamma taamani nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfimmiit oqaatigineqarpoq. Allagarli taanna nunatta Danmarkillu akornanni kingunarluutigineqanngilaq. Kinguaassiuutitigut nappaatit Sisimiuni tuniluutipiloornerat Qeqqata Kommuniata nittartagaatigut saqqummiunneqaqqammappoq. Annermik syfilis sukkasuumik tuniluuttoq aamma allaaserineqarpoq. Tassa 2020-mi arfinillit, 2021-mi 21 ukiorlu kingulleq 34 Sisimiuni syfilisimik tunillatsissimapput. Kinguaassiuutitigut nappaat syfilis timikkut aseruunermik pilersitsisarpoq. Soorlu qaratsakkut cyanidiutitigullu. Ajornarpaamillu toqussutaasinnaasoq Qeqqata Kommuniata nittartagaatigut aamma allaaserineqarpoq. Taamaattoqarnera peqqinnissaqarfik Qeqqani Qeqqatalu Kommuniani ernumassutigineqarmat atoqatigiinneq peqqinnartoq qulequtsiullugu sammisaqartoqaqqammerpoq. Tassani meeqqat atuarfii innuttaasullu mianersortoqartariaqarneranik paasititsiniaaffigineqarput. Nunatsinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnissamut utaqqisut ukioq manna aamma amerlapput. Pinerluuteqarsimasummi maanna 59-it utaqqisut pinerluttunik isumaginnittoqarfiup KNR-imut oqaatigaat. Pineqaatissinneqarsimasunummi inissiisarfiit inissaalatsimmata inissinneqariaannaanngitsut nalunaarutigaat. Pineqaatissinneqarsimasut takkutinngitsoorsimanerannik inissinneqarnissaannik kinguartitsisoqarsimaneranik allarluinnarmulluunniit tunngatillugu tigummigallagaanerannik utaqqisoqarneranut ilaatigut pissutaapput. Siorna utaqqisut 86-iupput, massakkorpiarlu 69-iusut pinerluttunik isumaginnittoqarfiup kisitsisaatai kingulliit 2023-mi maajip aappaaneersut takutippaat. Pinerluttunik isumaginnittoqarfik Danmarkillu inatsiseqarnermut ministereqarfia pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnissamut utaqqisoqarpallaannginnissaanut suleqatigiillutik assigiinngitsunik iliuuseqarput. Utaqqisulli nungunnavianngitsut nassuiaatigineqarpoq. Vi kan aldrig komme ned på tal. Qaqugumulluunniit utaqqisuerunnavianngilaq. Pinaqaatissinneqarsimasummi inissiisarfianni ilaqutaasa suliffigisaanni inissinnissaat ingalassimaniartarparput. Taamaammat nalileeqqaartariaqartarnerput piffissartornartarpoq. Utaqqisoqarpallaannginnissaalu sulissutigiuassavarput. Pinaqaatissinneqarsimasut inissinneqarnissaannik qulikkerusussaatitaagatta inissaqartileriaraangatsigit soorunami inissittarpagut. Når det er muligt. Pinaqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni init amerlineqarnissaat suliniutaalereersunut aamma ilaasoq Kristian Højgaardip aamma oqaatigaa. Ilaatigut aamma pinaqaatissinneqarsimasut ilaat marlukkuutaarlutik ineqatigiittarlutik. Tyrkiami ippassaq qinersisoqarneranut tunngatillugu takusaqassalluta nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Tyrkiami præsidentimut qinersinermi aappassaa qinersisoqartariaqalerpoq. Tamanna ippassaq qinersinermi taasinerit tamakkerlugit kisinneqareersullu ullup qeqqanngitsiartoq nalunaarutigineqartoq Ritzau allappoq. Ritzau naapertorlugu maanna præsidenti Recep Tayyip Erdogan 49,51 procentinit taaguunneqarsimasoq kisitsinerit takutippaat. Unammillertaa illuatungiliuttut qinigassanngortitaat Kemal Kılıçdaroğlu 44,88 procentinik taaguunneqarsimalluni. Tyrkiami præsidentimut qinersineq taamaasilluni immikkoortut aappaannut maajip ulluisa 28-anni ingerlaqqittariaqalerpoq. Præsidentitut qinersinermi siullermi qinigaaniaraanni 50 procentinit sinnerlugilluunniit taaguunneqarsimasariaqarpoq. Taamaalisoqanngippat præsidentimut qinersineq immikkoortup aappaanut ingerlaqqissaaq. Qinersinermi siullermi qinigaanerpaat marluk ingerlaqqissallutik. Qinersinerlu immikkoortut aappaannut ingerlaqqissanersoq suli ilisimaneqanngitsoq Erdogan unnuaq ima oqarpoq. Milletimiz tercihini Qinersinerup immikkoortut aappaannut ingerlaqqissasoq inuiaqatigiinnit aalajangerneqarsimappat tamanna ataqqisassaavoq. Præsidentimut qinersinerup immikkoortut aappaannut ingerlaqqinnissaa akueriniarlugu ajugaaniarlunilu illuatungiliuttup Kılıçdaroğlup oqaatigaa. Bütün yurttaşlarıma teşekkür ederim. Inuiaqatikka tamaasa qujaffigerusuppakka. Ullumikkut qinersiartortunut tamanut qamannga pisumik qujarusuppunga. Tamatta tamat oqartussaaqataanerat maqaasisimavarput. Olmayı çok özlemişiz. Hepimiz kucaklaşmayı çok özlemişiz. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, silassamik ilimasaarut takutilerparput, unnussiorluarisi.